ောက်စီတိုင်းနဲ့တွေ့ရတာသူပဲဝမ်းသာတယ်เนาะကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာဖျားသခင်เนาะအမျိုးသမီးတွေကိုအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့အတူတကွနှုတ်ကပတ်တော်ခံယူစီတဲ့အရာတွေဖျားရဲ့ဘုံတော်သူပဲအဲဖျားရဲ့ပြုလို့ပေးခြင်းအရာဆုံတွေ့စီခြင်းအရာဆုံစီခြင်းအရာခတ်သိမ်းကိုကြီးစွာတော်အထူးပဲချီးမွမ်းတာဖြစ်တယ်နော်ဘယ်နေရာမှာနေပါစီပေါ့နော်ဘယ်နေရာမှာရှိပါစီဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုတကယ်မမိတ်ထားပဲနဲ့သူ့ရဲ့နော်နှုတ်ကပတ်တော်တွေကိုကျွန်တော်တို့ကိုတကယ်ကြားနာစီတယ်လို့အထူးပဲယုံကြည်ပါတယ်ဒီညမှာတကယ်ကောင်းကြီးရမှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ Anointed Woman ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့နော်ဒီညမှာဘုရားသခင်ကသင်ရဲ့အသက်တာထဲမှာအပြောင်းလဲဖြစ်စီမှာဖြစ်တယ်သင်ရဲ့အသက်တာထဲမှာအပြောင်းလဲဖြစ်ပေးမယ်ဘိတ်သိက်ချင်းနေเนาะတကယ်ပဲအောဖွဲ့တင်းရဲ့အသက်တာထဲမှာအဲခံစားရမယ်လို့အထူးပဲယုံကြည်တယ်ကျမတို့เนาะဒီညတင်းရဲ့အသက်တာမှာဘုရားသခင်တကယ်ပဲကြီးမားစွာအလုံးလုံးမှာဖြစ်တယ်နှုတ်ကပတ်တော်ကိုဆေလွတ်တဲ့အခါမှာဝိညာဉ်တော်ကအမြဲတမ်းအလုံးလုံးပေးတာဖြစ်တယ်တင်းအသက်တာထဲမှာဆေလွတ်တဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုတင်းကခံယူတာ cash လောက်တာဟာတကယ်ပဲเนาะကျမတို့တကယ်ကိုယ်အတွက်ကိုတကယ်ခံယူတဲ့အရာကဝိညာဉ်တော်ကတင့်ရဲ့အတ္တထဲမှာအလုံးလုံးဖို့တင်ဟာအခွင့်ရေးပေးတာဖြစ်တယ်။တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကတင့်ရဲ့အတ္တထဲမှာကြီးမားစွာအလုံးလုံးမှာဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။ဆိုတော့ကျမတို့เนาะတကယ်ဒီအမျိုးသမီးတွေအရောက်စီတိုင်းเนาะအဲဘုရားသခင်ကဒီနေ့ကျမတို့အမျိုးသမီးတွေရဲ့အတ္တမှာလဲเนาะကြီးစွာတော့ဘုရားရဲ့ဘိတ်သိက်ချင်းနေနဲ့လောကမှာအသက်ရှင်ဖို့အတွက်အလိုရှိတာဖြစ်တယ်။เนาะဘိတ်သိက်ချင်းကကျမတို့အတ္တကိုတကယ်ပဲအောင့်အောဖွဲ့ရာထူးခြားပြောင်းလဲစေတာဖြစ်တယ်။เนาะတကယ်ပဲဟိုဒီဘိတ်သိက်ချင်းလို့ပြောတဲ့အခါမှာเนาะကျမတို့ဘိတ်သိက်ချင်းရှိတဲ့အမျိုးသမီးတွေเนาะဘိတ်သိက်ခံရတဲ့အမျိုးသမီးတွေဖြစ်ဖို့လိုတယ်ကျမတို့ကအိမ်မှာပဲနေနေကျမတို့ကစီးပွားရေးပဲလုပ်လို့ဘာပဲလှုပ်လှုပ်ကျမတို့အမျိုးသမီးတွေဗိတ်သိက်ချင်းရှိဖို့လိုတယ်ဗိတ်သိက်ချင်းဆိုတာယောက်ျားတွေနဲ့ပဲဆိုင်တာမဟုတ်ကျမတို့အမျိုးသမီးတွေလည်းဗိတ်သိက်ချင်းရှိဖို့လိုတာဖြစ်တယ်ဘာပဲလှုပ်လှုပ်ပေါ့နော်ကျမတို့အသက်သားမှာမိသားစုကိုကျမတို့ပြုစုပေးတာပဲဖြစ်ဖြစ်နော်ကျမတို့ဘာပဲအရာပဲလှုပ်လှုပ်ဗိတ်သိက်ချင်းရှိတဲ့အမျိုးသမီးကျမတို့ဖြစ်ဖို့လိုတယ်မဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့ကျမတို့ဟာတာမန်အမျိုးသမီးတယောက်ပဲဖြစ်နော်ဒီနေ့ဒီသင်္นานဟာတင့်ကိုဗိတ်သိက်ခြင်းရှိတော်အမျိုးသမီးဖြစ်စေမှာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဆိုတော့ကျမတို့ဒီနေ့ဗိတ်သိက်ခြင်းကျမတို့အသက်တာမှာအရောက်စီတိုင်းဒီဗိတ်သိက်ခြင်းကိုတကယ်သဘောပေါက်လျက်တကယ်ရရှိမယ်လို့အထူးပဲယုံကြည်တယ်နော်ဆိုတော့ကျမတို့ဒီနေ့အဲတာမန်အသက်တာနဲ့ဗိတ်သိက်ခြင်းရှိတဲ့အသက်တာမတူဘူးနော်ကျမတို့ဗိတ်သိက်ခြင်းရှိတဲ့အသက်တာဒီဒီနေ့ဖယားသခင်ရဲ့ဒီဗိတ်သိက်ခြင်းဆိုတာဖယားသခင်ကျမတို့ကိုပေးတဲ့ဗိတ်သိက်ခြင်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကဘာလို့ဆိုလို့လဲဆိုတင့်ရဲ့ရှိနေတဲ့တင့်ရဲ့အသက်တာတင်သွားလာနေတဲ့တာမန်ဒီလိုအသက်တာကနေပြီးတော့တင့်ကို promote လုပ်ပေးလိုက်တယ်တင့်ကို now level တစ်ခုကိုမြင့်တင်ပေးလိုက်ခြင်းဟာဗိတ်သိက်ခြင်းဖြစ်တယ်ဗိတ်သိက်ခြင်းမရှိရင်တော့တင်ဘယ်နှနစ်ကြာကြာဘလို့အချိန်နေမှာပဲတင်ရှိတင့်ရဲ့အသက်တာကဒီတိုင်းပဲဖြစ်နေမှာဘာမှကြွားချမှာမဟုတ်ပတ်စံရှိရင်လဲတင်ရဲ့ခံစားချက်တင်ရဲ့เนาะအဲကြုံရတဲ့အရာတွေဖျားနဲ့တွာလာခြင်းကဘာမှကြွားချမှာမဟုတ်ပတ်စံရှိရှိရုပ်ရည်ရှိရှိเนาะပညာပဲတတ်တတ်ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီလောကမှာတင်ကိုကြွားချစီမှာကဗိတ်သိက်ခြင်းဖြစ်တယ်เนาะဗိတ်သိက်ခြင်းဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဗိတ်သိက်ခြင်းကပဲတင်ကိုလောကနဲ့ကြွားချစီမဲ့အရာဖြစ်တယ်เนาะဒီလောကမှာเนาะ influencer တွေ celebrity တွေမြောက်များစွာရှိပါတယ်အမေအဲ့ဒီအရာနဲ့မတူဘူးဗိတ်သိက်ချင်းဆိုတာเนาะဒီနေ့ဗိတ်သိက်ချင်းဆိုတာအဲ့ဒီအရာတွေထက်ပို့ပြီးတော့အံ့ဩဖွဲ့ဖရာသခင်เนาะအသုံးပြုမဲ့သူဖရာသခင်ကအံ့ဩဖွဲ့တော့အရာတွေကိုလုံနိုင်ခွင့်ပေးတော့သူတကယ်ပဲအံ့ဩဖွဲ့တော့လောကလူတွေဘလို့လူကမှမတတ်နိုင်တဲ့အရာတွေကိုပြုမဲ့သူကဗိတ်သိက်ချင်းရှိတော့သူတွေဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဒါကြောင့်ကျမတို့ဒီနေ့ဗိတ်သိက်ချင်းဆိုတာအရန်ရေးကြီးတယ်ကျမတို့အသက်တာထဲမှာအမျိုးသမီးများကျမတို့ဗိတ်သိက်ခြင်းမရှိတဲ့ဘဝကိုညှင်းငွေ့ရအောင်အဲ့ဒီဘဝကိုကျမတို့เนาะဒီနေ့ကစပြီးကျမတို့ညှင်းငွေ့ရအောင်เนาะကျမတို့ကပညာတွေတိုးပြီးသင်လို့ရတယ်တခြားအရာတွေတိုးပြီးသင်ဘဝမှာရှိလာနိုင်တယ်ပတ်စံနေရှိလာနိုင်တယ်เนาะအလတရားတွေဟာလာပတ်စံနေအများကြီးကုန်ကြပြီးခွဲစိတ်ပြုတ်ပြင်းပေါ့เนาะအမျိုးမျိုးလောက်တာတွေရှိလာနိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတွေနဲ့မတူဘူးเนาะအဲ့ဒါတွေနဲ့မတူဘူးဒီနေ့ဗိတ်သိက်ခြင်းဆိုတာကဖခင်ကသင်ကိုနော်လောကမှာသူတပားနဲ့ကြွာချပြီးတော့အံ့ဩဖွယ်တင့်ကိုအသုံးပြုမဲ့အရာဖြစ်တယ်။နော်ဒါကြောင့်ဒီနေ့ဗိတ်သိက်ခြင်းမရှိတဲ့ယုံကြည်သူဟာတာမန်ပဲ။နော်တ
tamambe, tu ye buaga. Pasan shin le, tamambe. Yok choin le, tamambe. Celebrity pin le, tamambe. Influenza pin le, tamambe. Palomiobe, babe pin in it, tamambe. Pay de chin suraga, tamam ho, supernatural pin. Hallelujah. So that's out. Chumaro, pay de chin machine, chumaroga. Taman, tatama, the pipin a papilamle, boring pillam. Pinsia, count at tata. No, Chimano dini bama, matanine at tata. Naloga matashenanga ba, they be mamma shibala sore, a tata when now so Buddha sai mabe. Eddie mabe. No, bait the chin shirelua alomaho. Bait the chin shirelua, payada king at tugo, sway cordwara. Bait the chins or payaga tugo dillo. Taman buatia dillo, sway no dora pit. No, that's not tomorrow dinner, bait the ching at tomorrow. I'm your mire, lo jimbo lore, sang a bolore, bait the ching o dinner. Nienta bolore, tomorrow, bait the ching o. Ne tomorrow, bait the chinigo, tomorrow, nienta bolodro, bait the chinigo, lo jimbo lore. Ne bait the chinigo, let tomorrow, no, atatama, yo table lodro, dinner, bait the chinigo, let tomorrow, atatama, nea, pebo lora, pede. No, that's all, bait the ching a thing yet, but what a cool longo, down lazime. Blue Pian Lele, a mingo, Yausima, Pied, Hallelujah. That's out, Chuma, no di Iago, Chuma Pepia Jim Pied. Chance are much, no di bait the chin, but the bio, Chuma, a name, Chuma Pepia Chine, no sort of Chuma chance up higher, no Samarin, we are tones and Chancha di Miam up here, no long arm given it, Chuma, Duruwa Paya, no chance are the Mayas win, but a massanga, show Louis a chango, Yunzo Chuma Pepia Chin up here. The Mayas win, but my son kanji go again nima. To do night, show lu a mishiro tati au shi. To tati, a sin la yu, two sando to pee. E de la a myotaro doin. To do tet ta yu, a sin la do to the yao mia mashi. To the a chado to tet bakong a tema, a yet ta yu mi e. Show lu ga blumio ye chin shi leso da show lu ye chino. The Sholu Bemobu, Sholu ye a peki shasura shide, tuale, quachi or tupede, tuale. No, there are Sholu ye a myoga, tua, the cuckoo, tuchara, luri jarema. The cuckoo, droga, luri tenet, o blubiomle, tuchara yashe, dima. Sholuga le blulule, sora, totadi, a sin la yue, two sando tupi. Balaupe, no tuya tatarema, a sin lare, two sando tupi, a chansa gamatandina. Itela a myota ro rin tho tu tet ta ywe a sin la ro tu tayao mya ma shi tu di a cha ro tu tet pakong a tet ma a yet ta ywe myi a yet le myin ne yok cho de no so ro itela lu myo de ma tu law yok cho da ma shi bu no a law taw ma nyon na de tot tot yok cho de lu be no so ro a lo yok cho de lu Pio a charo to the alon itela amore alon tan sila in the matua count alone a yamien. A yalemiene, yo le chopiro babile, two sanet to lepied. Dabi me, lu dine to a two ha bama maho. Tu a do a sin lare, to a yan chore. Itela lumio alon tema tula chora, mashibulo, pioyala on chore. Dabi me, bama maho. Bama mo. So Two tetta, you sin la ro, do the yaw mia, mashi. Biro a charter, two tetu a paco, a tema, do a yet ta, you mene. No, a yellem mene, yo le chore. Damn it, do ha. Dine, elo, a chain ma, she be me, show lu ya boa, bama, tu chow. Nichimaro, mute me. The cho ain't how my yanto count to me. The cho ain't how my beauty lure, a pinoga, my pinyan, my count them. No, car, ye chin, my she gown shime. The yo ye chomola gown lame. The yes she gown shime. The atadama, no, the cha yat. My she gown shime, show lulo, where two sane yare tenta darama she lame. I'm a chima bibiacine. Era riga tamambe locam. Then lao chora, then yakwa ma, then yuama, then ye myoma, then nanga ma, shichima, shila on. Choi le chole me, dame era tamame. Tamame sholua. Ero, dabi me, no, sholu ye buama. Eri, kanji, tamayas, we batmasa, we kanji, the se enge tema, papi lale, soro. Payad ki ye lu, shamuila ga tu balole, si bugo, yu ye, sholu y gaumpoma, lao le y. The pantugo nan the pitaura piadi ting
Mingo, Amuero Lumio e Minya Nai Kantai Si Long Jim Bate go Pero Mu e Si Long Pi Bate Pi Lai Kama Sholuha No Maturobu Tumyane Maturo Papitwale Soro Edita se ange Nikani Biro Chauti Sabichmaru Pamesui Yene Nane Kwa Yue Twaro Kare Bayamin Kayanso Zelas Zelaza Yua Yakila Tinjai Nama Lunayago Twilimi Turoga Tin Twa Yue Sharo Mirogo Twibi Tea Badi Mirogo Bumta Natapo Bedo Pia Mini Usole So Yen Chango Pyota Lemi Toyama Lue Tabo Lumbiano Yaulin Satan Tongango Sauno du Teyao Mong Tong Longo Sauno du Teyao Sabiye Bugo Sauno du Teyao Tiudo, Pedalamio, Payadiki, Tandoro, Tuaro, to Tong Yao Doni, Tindi Twilim, Toduro di no sabili, Mona Longo, Paywe, Tindi Durolema, can you yalemi? Tonama, Piliti Tashia, Piadiki, eat Tondo Yawi, Muro Chinka Doka, Prophet Abounding Di Teo Pata, Palue, Sound Pale, Prophet Pule, Mino Yama, Sela di Go Twilim, Toka Tarapia, Winion or the Temple, Ma Tayout, the Piet Tindi. Turone to Prophet Pui Chana do to Pilemi. So no, Ayanonga Sholuha, Yo Ayan Chobiro, Ayamian Biro, Yoko Pepasa Chobiro, Baloniales, or Say Piao Laishania. No, so no, Tumashihe, a sin labi, two sane a ye chinero, Madame, who say Piao da Laishania. But do say less or two pay, yes, hey. No, at all. Blau cho cho, loka ma sing piao dao lai shani yare. Ta ma me, eri shara rao ma tui ao ma shanai mu. A yi chinga alo shi da, no? Tui a yi chinga. Ro, a yan cho mo la pare lu diao sing piao vi lai shani ya. Badu tue ba ma ma tu sa mu, badu tue ma. Tu go ta nge biro di ke korea min da re lai o de lo miu. Aaaa! Elu le badu ma lai mo o. No, elu le badu ma lai mo o. Bahama Matusamu, Sholua. No, Ero Bahama Matusambene, no, she needed Sholuga. No, Bahama Matu Chabene, she needed Sholuga. Shamuila, big day, Pidore, Kamare, Chana do to Pietore. Hallelujah. A so my it had a Chana do to Pilim. Babilo Tugo, Beyaga Chana Zirale, big day, Chinga Chana Zira Piet. Hallelujah. Tu lai shani re seiko. Tu go palo le soro. Baitai lai da ne. Shamu ilaga tu bio. Yaku ngane kwara ne. Ngane kwara ne. Chache min atata ma. Baitai shi tuara ne. Bapche le so ye. Min lai shani re ya go re. Lu na yao ga. Min go. Eri mi go. Pele me re. Mi piao lai share. Tu bua ma. Shalo rao matue bu. Ye chinga no tu shalo matuire yago baite kambire kamaro shaziam lobu luniaga labire. Hallelujah. Quare no miai quare. Te e a badi migo mumtanga dabo bedo bioso so yin tango piotalim. Eno sha kaina ga tu go tu pia. No akua mi to em so yin ya bene sholu to so yin ni de. No go wrong at all. Nata allow chora, Natuaka, Mingmari, Luta, and Blue Lomle. Ho bet you aga, Mingma, swear high and Blue Lomle. Di bet you aga, Mingmari, caught high and Blue Lom. Masoye boo. Say pout or me pout at all shot it. No. Do go Masoye and boo, do pay. A coot, do pay and a long naga, pion ledore. Papillo pion ledore. Bait they de kama. A piga, do go. Tambo tare ya pion ware. A sarungaro migo tambo tare. A kuro sholugo tambo tare. Babilole, bait they chin, bait they chin. Hallelujah. And oh, then bait they chin ya in lure tingo tambo tare ya pion walime. Tingo mine mine ting poma pion le dwalime. Tingo pere yari pion le dwalime. Tingo pion is a gari pion le dwalima pede. Hallelujah. And oh, then bait they chin shilare kama. Sholuga bait they chin shilare kama. Do pay in a long daga. Kanarunga mi piao dao tua shakai ne, a cho zong ta go tua shakai ne, no? Hallelujah! A cho zong ta o ma so yin bu tua ha mi mi piao dao ta shakwa. Ta yuwa win, ta yuwa tue, ta miyo win, ta miyo tue, a gong shara. Ho bae yuwa di bae yuwa,
အကောင်ရှာတာမတွေ့ဘူးဒါမဲ့ဘိတ်သိချင်းရှိသွားတဲ့ခါမှာဘိတ်သိချင်းစီလောင်းဘိတ်သိဘိတ်သိရှိတော့ဖယားလူကရှမွေလကဘိတ်သိတဲ့ခါမှာအဲ့ဒီရှိုးလူရဲ့တတနေချင်းညချင်းပြောင်းလဲသွားတာအဖေရဲ့နှလုံးသားကမြီးမတွေ့ရင်လည်းပြန်လာခဲ့ပါတဲ့မြီးမတွေ့လည်းပြန်အေးမကြည့်ဘူးမင်းကိုပဲအဖေကစိုးရိမ်နေတာယော့မင်းရဲ့မြီးဒါမဲ့မင်းအဖေကဒီမြီးကိုတော့မလိုချင်တော့မင်းကိုပဲစိုးရိမ်နေတာဟာလေလုယာကျမတွေကျမတို့မိသားစုမှာတံပိုးထားမခံရအောင်ကျမတို့ဖုတ်လေတဲ့ငပိရှိသလားလို့တော့ဘယ်သူမှမထင်တော့အာကျမတို့ဘာခံစားရလဲကျမတို့ဘလို့နေလဲကျမတို့ဘလို့သွားလဲဘယ်သူမှဂယုမဆိုင်ဘူးဒါမဲ့အဲ့ဒီအရာကအဲ့ဒီလူတွေမှားနေတာမဟုတ်ဒီနေ့သင်ဘိတ်သိမ့်ချင်းလိုနေတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလူတွေရဲ့အမြင်ကိုသင်ပြောင်းလဲချင်ရင်သင်ဘိတ်သိမ့်ရှိတော်သူဖြစ်ဖို့လိုတယ်ဟာလေလုယာအဲ့ဒီလူတွေရဲ့အမြင်ကိုပြောင်းလဲဖို့သင်ရန်သွတ်သွေးလို့မရအောင်သင်ကသွားပြီးသူတို့ကိုပြဿနာရှာနေလို့အပိုပဲဘယ်တော့မှပြောင်းလဲလာမှာမဟုတ်အဲ့လူတွေရဲ့အမြင်ကိုပြောင်းလဲချင်ရင်သင်ဘိတ်သိမ့်ချင်းရှိဖို့လိုတယ်ဘိတ်သိမ့်ချင်းရရှိဖို့လိုတယ်သင်ရဲ့အသက်တာထဲမှာဟာလေလုယာဘိတ်သိမ့်ချင်းရရှိဖို့လိုတယ်ဒီမှာရှောလူကဘိတ်သိမ့်ချင်းရတဲ့ခါမှာဘာလို့လဲမြီးကိုရှာစရာမလိုသူ့ကိုခရီးဥကြိုးပြီးတော့တောင်လာပေးတယ်အဲ့ဒီလူနှစ်ယောက်ကဖခင်ရဲ့နှလုံးသားပြောင်းလဲသွားပြီဆိုရလေအဲ့ဒီမှာသူကတိလာရတယ်เนาะတိလာရတယ်အဲ့တော့နင်းကိုပဲစိုးရိမ်နေတယ်တဲ့เนาะဘလို့လောက်ရမလဲငါ့သားကိုအဘေတို့လောက်ရမနည်းလို့ပဲစိုးရိမ်နေတယ်ဟာလေလုယာအဲ့တော့ဒီနေ့စိတ်ပြောက်သွားရှာတဲ့ဘွားကနေအေးပါအရာရောက်တဲ့လူတယောက်ဖြစ်လာ။နော်ငိုတော့ကတော့ကြီးထိုးထိုးကြာစားစားသွားဟိုကမီးပြောက်တာသွားရှာကျမလည်းမီးနဲ့စိတ်နဲ့ရောနေရနော်။အဲ့တော့ကိုကကိုပဲနားလေပေးလိုက်တော့နော်။သူကနဲ့သူထွက်သွားတာပဲကျမလည်းဆိုတော့အဲ့တော့မီးပြောက်တာသွားရှာလို့ပြောတော့ကတော့ဟာငါသားဘလို့လုံးမလဲဘာစားမလဲမသိဘူး။ပတ်စံလည်းလုံလုံလောက်လောက်မပေးလိုက်ဘူးသူကလည်းပတ်စံလည်းမပါသွား။ခါရဲရှမွေလာရှိမသွားပြီးတော့မြင်တော့သူကိုမေးရအောင်လို့ပြောတာတော့မှသူ့မှာပတ်စံမရှိဘူးငယ်သားရှိမှတော့ပတ်စံရှိသေးတယ်။ကြည်ဟာဘလောက်ထိရှောလူတံပိုးထားခံရလဲဆိုရင်ဘလောက်ချောချောမိသားစုကသူ့တံပိုးမထား။ဘလောက်ရမြင့်မြင့်ဂယုကိုမဆိုင်ဘူးသူ့လူတွေက။ဟာလေလုယာ။အဲ့တော့ကျမတို့ကတိတ်တော်တယ်ဟာလားပွဲလဲရတယ်။ငါအိမ်မှာတချို့ဆိုရင်လေအိမ်မှာလေအနစ်နာခံပြီးရှာကျွေးနေတာသိလား။အမျိုးသမီးတံမဲ့တံမဲ့လေဘသူမှသူ့ကိုအဖက်မလုပ်ဘူး။ဘယ်သူမှသူ့ကိုအတိမတ်မပြုတ်ဘူးဟာလေလုယာအဲ့တော့အဲ့လိုလူတွေရှင့်ကျမအားပေးခြင်းနဲ့ဘိတ်သိမ့်ခြင်းရအောင်ကျမတို့ယူရအောင်အာမင်ဘိတ်သိမ့်ခြင်းလိုနေပြီဟာလေလုယာအဲ့တော့အဲ့ဒီဘိတ်သိမ့်ခြင်းကရှောလူရဲ့အသက်တာကိုဖခင်ရဲ့အမြင်ပြောင်းလဲစေတယ်သူရှာနေတဲ့အရာကိုစူးစားစရာမလိုတော့ဘူးလူတွေကလာပေးတယ်ငိုတော့ကတော့လူတိုင်းကိုလိုက်မေးတာအဲ့ဒီရှေ့မှာဖတ်ကြည့်မီးမတွေ့ဘူးလားသူများကိုသွားမေးတယ်မတွေ့ဘူးလားမတွေ့ဘူးအရေးအယောင်အောင်မတွေ့ဘူးเนาะဒီလိုပုံစံဟိုလိုပုံစံကျွန်တော်မြည်ရဒီလိုလေးဟိုလိုလေးတွေ့မိလားမတွေ့ဘူးခါရဲတော့ခါရဲနှခါတော်မှသူတို့ကနားမထောင်တခါမှမတွေ့ဘူးမတွေ့မတွေ့တော့သွားရှုပ်တယ်ဆိုတော့ပြောတဲ့လူတော်ရှိမလားမသိဘူးเนาะဆိုတော့အဲ့လောက်ရှာတာတော့မတွေ့မတွေ့လွန်းလို့မြင်တော့သူဖြစ်တဲ့ရှမွေလရှိကိုသွားရတာဖြစ်တယ်เนาะအဲ့တော့အဲ့ဒီမှာထိုအရက်ကနေလွန်သွားရင်အဲ့ဒီတခုတည်းမဟုတ်သေးဘူးကျမတို့လည်းအသက်တာထဲမှာဒီနေ့တခုခုပျောက်ဆုံးနေတယ်လို့မျိုးရှာနေရတဲ့လူတွေမြောက်များစွာရှိတယ်။သင်ရှာနေရတဲ့အရာတွေဘာလို့အဲ့လောက်ခက်ခဲနေတာလဲ။ဘယ်ကြောင့်ကြားရရောက်နေလဲ။ဘသူယူသွားလို့လဲ။နော်ဒီနေ့ကျမတို့ရှာနေတယ်ပင်ပင်မမန့်ရှာတယ်ဘယ်တော့မှမတွေ့နိုင်။ကျမပြောပြချင်းနေ။ဘိတ်သိမ့်ချင်းနဲ့သင်ရဲ့အသက်တာထဲကိုဖြည့်လိုက်ပါ။ဘိတ်သိမ့်ချင်းသင်ရဲ့အသက်တာထဲရောက်လာရင်အဲ့ဒီသင်ရှာနေတဲ့အရာကရှာစရာမလိုတော့သင်ကိုလာပေးတယ်။Hallelujah ဒီမှာရောမင်းရဲ့အရာပျောက်နေတဲ့အရာမင်းရှာနေတဲ့အရာမင်းစူးစမ်းပြီးတော့ရှာခဲ့တဲ့အရာဒီမှာရောတင့်ကိုလာပြီးတော့ပေးကြလိမ့်မယ်ပေးကြလိမ့်မယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီအရာကနေလွန်သွားတဲ့ခါမှာတာပေါ်လွန်ပင်ကိုရောက်တဲ့ခါမှာတဲ့စိတ်တငယ်၃កောင်ကိုဆောင်းတော့သူတယောက်မုံ၃လုံးကိုဆောင်းတော့သူတယောက်စပြည့်ရည်ဘူးကိုဆောင်းတော့သူတယောက်ဒီဘေဒလမျိုးဖယားတခင်ထံတော်တို့တွားတော့သူ၃ယောက်တော့နေတင်ဒီတွေးကြုံလိမ့်မည်ထိုသူတို့နှုတ်ဆက်ပြီးလိမုံနှလုံးကိုပေး၍တင်ဒီသူတို့ထံမှခံယူရလိမ့်မည်အဲ့တော့နောက်ထပ်တဲ့လူ၃ယောက်ကိုမင်းတွေးလိမ့်မယ်တဲ့အဲ့ဒီသူတွေကဘေကိုတွားတဲ့သူတွေလဲဆိုတော့ဘေတလမြို့ဖျားတခင့်ထံတော်တို့တွားတော်သူ၃ယောက်
ขี้ตั้วနေတာမို့စီးပွားတွားရှာတာမဟုတ်သူတို့ကဘယ်ကိုတွားလဲဘီတလမျိုးဖျားတခင်ချန်တော့ဖျားရဲ့မျက်မှောက်တော်ကိုတွားတဲ့သူတွေဖျားရဲ့မျက်မှောက်တော်ကိုဥတီတဲ့သူတွေသူတို့တွေကတဲ့တင့်ကိုဘာလို့မုံနှလုံးပေးလိမ့်မယ်မုံနှလုံးပေးလိမ့်မယ်အဲ့တော့သူတို့လဲဘာမှဝယ်စားစရာပတ်စားလက်မရှိတော့ရှိတဲ့ဟာလဲရှမွေလာကိုပေးလိုက်ပြီဆိုတော့ဘိုက်စာပြီးပြန်လာဒါပေမဲ့ ကျွေးတယ်နော်သူတလန်းလုံးမှာသူ့ကိုပေးတဲ့လူတွေကြီးပဲကြုံရတယ်ပေးတဲ့လူတွေပဲကြုံရတယ်ဒီမှာဒီသုံးယောက်ကဖျားတခင်ရဲ့နော်အထံတော်ဖျားရဲ့မျက်မှောက်တော်ဖျားရှိတဲ့တကယ်နော်ဘေတလမျိုးမျက်မှောက်တော်တဲကိုတွားတဲ့သူတွေတွားတဲ့သူတွေအဲ့ဒီလူတွေကရှောလူကိုပါပေးလဲမုံနှလုံးပေးလိုက်နော်အဲ့တော့ အဲ့ဒီအကိုခံယူမယ်ထိုးနောက်မှာဖိလိတိသက်ရှိရဖျားခင်တောင်းလို့ရောက်၍မြို့တို့ချင်းကတော့ကပရောဖက်အပေါင်းတင်ဒီတယောပတ်တာပလွေဆောင်ပါလဲပရောဖက်ပြမြင့်တော်အရမဆင်းလာဒီကိုတွေးလိမ့်မိတဲ့ထိုးခါထာဝရဖျားဝိညာဉ်တော်တင့်ပေါ်မှာတက်ရောက်တဖြစ်အရင်တော့ကလေရှမွေလာအောင်တော့မသိဘူးရှောလူကဘလို့ပုံစံလဲတော့မသိဘူး ชมวยละไอ้หมาชื่อนี่เลยแม้ตั้วไล่หลุเปล่าดาเมี้ยเมียนน้อตูลาเดชมวยละออกตั้วย้ายตั้วมีเนาะชมวยโหละตะชู่จม่าแลจုံพูเดเนาะชมวยยัวตีวัวตั้วတော့ตรุเสี่ยม่าเรนูปาเมหลุจ้าดาณีมาบ่เนาะสรุปตรุโหละจม่าแลปาลาတော့เออโอ้เดยောက်จ่ะบีล่ะเดจูซูเดจูซูเดสุบิ้วไอ้หมาตรุเนาะอ๋อเสี่ยม่านกบัตโตวินง้าเมเสี่ยม่าตี่ยวปาเดหลุเปล่าเดอะอะนอกมาล่ะไม่ตีอูเนาะเดจม่าอูเมิดาเนาะ အဲ့နဲ့ကျမလည်းဘလို့ဖြေရမှာမသိဘူးအနောက်မှာထင်တယ်လို့ပဲပြောလိုက်တယ်เนาะပြီးမှလူအားလုံးစုံမှကျမတို့ကလမ်းလျှောက်ပြီးတစ်ဖွဲ့ပြီးတစ်ဖွဲ့ဝင်လာကြတာဟိုရွာတဲ့ဟိုအဲ့တော့အနောက်မှာထင်တယ်လို့အဲ့အနောက်ကလူအားလုံးစုံမှမိတ်ဆက်တဲ့ခါကျမှသူတို့တွေလည်းအာဒါကတော့တရားဟောမဲ့ဆီယမ်မပါလို့မိတ်ဆက်မှာပဲဩဟုတ်လားဆိုပြီးအားလုံးရည်ကြတာเนาะဆိုတော့ကျမတို့လာမေးတယ်တရားဟောတဲ့
So a sholu le alove, Shamuela go mieno to abemale, Shamuela, Diago domira. Deho domira, bruma, mammy, Shamuela, nabere, Shamuela, no, nabere, mieno to angabere, win like it and anet to sire. No? Ero, eri, shima, pibia doare yar. No? So that's out. Sholu ye tetama. Prophet Digo, tweet it, come out, a prophet, a pountain, a baloni, less or toyore, patari, paluidi, soundy barbiro, no, mino yagani, sila, tweet it, come out. Taura piai, winyan or tempo, ma, tay out a pit. A prophet, api, prophet Digo, mean jin, api, payaya, winyan or tupo, tayola. Ero tua, eddie, come out, prophet, pupido, chana do tu pilla. Chana do tu pilla. Ero baitai chingali, ta pi pi ne po yue, ne ne to ya go, sholu go po sound beat up shit. No wa bama matiro tu, bama mahog do tu. Piao ni re mi urang tui au mashana ino tu. Dame baitai ching yao la re kama, a ya alo, lure ye lakan chin, lure ye amini, alo piao le doare. Pi tu tui ran a pages e shilar. No. Ero tu mi piao ni rao sha pi jine lure shilar. Lai sha pi jine lure shilar. Na tu payaye miyamao togo aweji go tu ame turega tegero tu abe piyama mo hoa mo na long pi doare. E luto yao ga. Payaye miyamao dore o tu ame lurega tu pi doare. Hallelujah. Ero lurega pi jinsik pao lare. No goronga tu buduma gyum sa. Buduma po li renga pi shi de la lo rao mtiyo. Dabi me, big day chin yala re kama. Payam yamau dogo, toare duri. Payago sangate duriga, amin piaulare. No, the chalu de upioram ho, no. Dine chimaro big day chingo. Payam yamau do, toare duriga tire. But do big day chin shiles or eri luria tira. No, eri luria tira. Eri luriga pig and moan alone pig here too. Babiro let one nea wemolo, tunga dana tune nea wemolo, nalone pig here. Huma tong yap. Monga tong long me para, te out along sam. Memesaro, tru sam yago, sholu go pig hele. Hallelujah. Ero, pigeon say, payam yamau togo, toare turiga tire, dipoko ha payame turi.
Abrahanga, Milki Zita go to ya, Tuida Kama, Nga Pia me to so at the Bob out the Lumiobe. Paya Luga, no Baita Shida Lugo, Tuida Kama, any Milki Zita Sura, Baita Shido, Yiprohe Mimpede. Baita Shida to go, Tuida Kama, Tuya Sepotable, Tu Osa, Aloya Sepotable, any Milki Zita go be there. Abrahanga, Elobe Dima Baita Shida, Sholugo, Lurega, Tuida Kama, Mona Lone be like. Payam your mouth daughter to Ame Luriga. Pian lare. No, Bama Payam your mouth daughter let to Ama Lemo. Ingo Piana, did I live a pian lare? No, oh, can I meet to a be so a milio swabby or pian lare? No, sure, Lugo won't be like. Prophet Pountinigo, tweet at Kamale, Papile, sure, Lubo, my tan shin no winging or tayola. Eh, bait they chinga, no, do it at Tatama, Yoshi lare, Kama. Shendo winyinoga tuboma Tayo Lara Pide a low low lare Ero Tukura Prophet Punai Lare. The girl bait daga to a prophet pupil bait damaho. Bait daga idila lumio ye bayim people bait da. Dame bait chinga ayayago low nine zide. Hallelujah. Ero the get maldi no soro amyaji go low nine zide bait chinsura. Eme? Piao do yari go shabi me luri polare packin alone now pion let was it a luri and mingo pion lazy day. No, Tushiani Biro Lukayame no Piamia Moto Tware Lua two P Dware Luri and Miniga Pion Lela. A Piu Murea Kupo ma Pion Lela. Hallelujah. Miao Mia Swado Yago Piacide. Prophet Pountin in a Twitter let two but when you know Tayola the two sang up be prophet did him a suitam canam hobu. I mean, two young, two light on a tupo, my tan, sheno, win you know, hat, tayo lare. Prophet Punai lare. Hallelujah. Elubio, two at Tatama, Amyachi Pipilla, bait the chinsura, chuma bebachim. Tim Malone nine boot, then the Kama Masinsa put a nepe tego, yaw to a jimpied. Then the Kama Timbuama, Majana, ne, Tia Tatama, Matina, nepe tego, any dimension tego, yaw to a jimpied. Hallelujah. Any tego. Any big thing I think will cause sound dwelling. Think will cause sound dwelling. Dima, surely at the dama cause sound dwelling. You bet. Now, any buttermas on can eat the same. I will set your tomorrow nessa chow nessa kungo, set your pamas away. Surely delay, giba mo, mio, mimi, ain't no dwai, payard can twist sound no muro, loo about tendy, two net to light dwaja ee. Adama Luroga I do di Narogo Abedo Kete Lemini Usulye. Let's sound go Masabe Matime Mimpurole Sholudi a mumatabe ni. Hallelujah. Ero Dima Chima Tuyaraga Sholugo Edi Bate Chin Tayao Lare Tan Sheno Winyon or Tayao Lare Kama Tuko Ran Pianle Dware. No go wrong at two Bate Chin Yarunga or Bama or Mohobu Tabi me. Eri baita chiao la win yin no yao la kama tu ko ran pyaung le twa de. Ero sho lu eri ja de ma chuma ro ma phat de ya shi de. Era ga shmwe la ga sho lu ko i de la lu a long shei ma mait set pe de. Da ga i de la lu re ko phaya thakin pe de shin bi yin phit ne baita khan ya ro tu phit de lo mait set pe de kama. Tu a eri giba myo ma mait set pe de kama. Eri giba myo ma eng wo pyan ne kama tu nau ma Paya the kin, twee sound no murolu about in it, two net to light to watch. Bait they chin shade, lur twe, payaga, lurigo, twee sound beat up yet. Beat it, be me lurigo, po sound beat it. Yo tere durego, po sound beat it. I'm your yarigo, do the dario, the coo beat the coo, the coo beat the coo, payaga do go beat. Hallelujah. Bait they chin machine, ayaya, kekene, umabe. Bait they chin shade loo to a payaga, a ya along low beat it. A ya along low beat it. Bait they chin shade loo to a bama makebu. Along low leave it. All things are possible. A ya along pianine. Hallelujah. And all that's all. Bait they chin shade to ya at the ha. The people in a pion le lar. The people in a pion le lar. Chumaro oku. Penny yard a pissing a pit. Show loo at the darema. Ero Sholuga Payada King Kurain Twee Sound Do Mu Do Lu about thing a Sholu now go Lila. Ero Payaga to a bay and pit bait two now like the Payaga Twee Sound Bide.
Nana Buduma Lem like Nazagazo Buduma on Nam Town. Lamp chesh out dying on Kuya Hounting a halo Biolama Po Hound Lara Long and Nam Town. No, so I have one name in him. Then Lo Anita bait they chimpied. No, Ero, Dine, Payadikin, bait they beat a kama, Chumaro Tadama, Bari Pilamle. Eri Yari Balo Mapchet Dile, Chumaro. Tibo Yan to a pit. No. Ero dia chara kama ho siaro bait de di siaro ma bait de tu miao lai mi chine kwa ko be chia nga bait de chin shi bi la hallelujah ero di ma phaya thikin ga sho lu twet lu re ko twei saung bi de sho lu ga ba ma byo sia ma lo nga naw lai khe cha nga bait de ya ro tu phit de nga bait de tha bi bi no nga naw lai cha byo sia ma lo phaya a twei saung bi bi da be da chaung phaya thikin ma twei saung be ne bdu ma chuma ro naw ko lai la sia chaung ma shi Amen. Babilo Payaga Ludego, Chimaro now lie on Twisong Bile, bait they chin jump. Amen. Bait they chin shee, Dilu ba young mamma bow yele, Lure Lila Lime, Paya Twisong Bilo. Ero Atama Lurega, Dilu Hare and Narogo, Bloke Timlede. Elomio sober, less song will massabe, Mati mem imputed. Do now my life, Atama Luri. Chima Bibachine. Bait they chin, she de lunao. Bait they chin, she de lugo, payamia mado, toare, payamia mado, tire, payamia mado, sanga de durega, pire. No. Atama, payatkin, twis on a luriga, no go lide. Atama, luriga roli. Amiera, bait they jingo, sanchine, mira. Amiera, sanchine, trua. No, sanchine lu, shilo, dilu, payama, bait they bulalo, matine. Chance Adamale Payal, bait take that Lugo, Sanchinel, Amiran Shide, Amiran Shide. No, Erodima Atama Luria, two now go Malai Bure, two less on Lemapi, Matime imputed. Dame Sholuale, Gium Sire. Papirole, Papiroso, two tati, mia yard havili. Two bait they change Shide, Kama, two Payatkin, Lope, ya go to tati yard havi. Ti Atama Lurijan Macanzaro, two Kora and Alona Pianella. Bait they ching at Chumaru and Nalona, can you chat attitude? Chumaru and mindset they go down le bide. The Cholure Pablo and mindset the attitude, my down le rale. Bait they chin lo nira. Bait they chin out, mamma yau lara. Bait they chin shide at the no mamma yau lara. Bait they chin shide not get profit in Emma thing up. And he got mamma shida. Bama down lazy at our machine. Dine, Cholugo bait they da. Bait they chin shide shamu lapid. Shamuilaga bait they lo bait they chin yadwara. Bait they chin shire lunet tuire kama bait they chin yar. Dinet they all bait they chin shire lunet tuibila. Bait they chin shire lunet tuibila. Bait they chin shire tunet matuiban and a bait they chin pena to kawyam lemsinzane. No pena mamiao, penaga mamiabu. The bait they chin shire lunet tuide, tuibide, sholuga bait they chin yala biro, tuyet tadam. Nalona pianledwara. Two go matime impure, two go sanchin and lure to Cayugo, Messiah. Macanzaro, and I jamulo loa macanzaro. Bait they chin yare kama aluno. I may show lule, any bait they chin piao doare kamali. Bao to canzale dila. Show lu a town town da way down down so the main mari at the chin tango betwa canzara. And on a bait they chin shire da way go, two boat kulong sanchin or rabe. Balo show Louie a big day chimp out to Alice while she did it. Pay up your head down to Malo. To Amira Payas a gun, I'm a town. Big day chin she the boa de gani. Big day chim she the boa without water. No, so Eddie Beguchma Yamatuadi. That's all. Big day chin she de Camaro, two go matime in pew bureau, two go myomio kaye shoncha, matime in pure suraga, potty new to Yuanirano. The chin sorado moho deu. I mean, bait they chin she be winning or two boss sent at Harriet Chimaro to Erarigo. Gumsa. The one gumsa. A moom tower. I mean, bait they chin piao doare camaro, bam hold and main mari at the chin of Tokanzare. Did it chumaruga? Bam hold a yalidio, canzabiro, madotana. Bam hold a yalidigo, chumaro, canzalo, mapina imbu. Maye chalo, masona imbu, mapina imbu, and I'm pajaule. The bait they chin shit at the north hemathemane. Bait they chin shit at counts on it in Matuide. Bait they chin tenta tarego mayola deu. Bait they chin at tenta dareo chinimo yola deu. Bait they chin shit at Luriale. Peromso, locae, matime, mimpuchi, macaum pioji, adama luru, cayugo,
Masaibu edi nalona shi. Cho nine edi luri. Edi luri jam kanza buama. Bama tikaizia jamshi. Edi luri yel lo pone pio pone hala. Throw ya ba pio pio ba lo lo bad kumam kanza. Pide shi luria. Easy be. No, ah, throwaro, kanzabu yan to hala online ani o ho, mo online ne hani, offline ani o hala porting or mo porting or coach and go a mumu taikai. Pete chin she de do. Payaya winyan or go yaro duga, gyumza. Makanzao, Eddie yajo, go boa, bedoma, a somaka. Eme. Now chima pibachin it, in a bete chin ha, sholu ye atatago, two chazil. Below two chazil, chimaro, tibulu. No, the sholu ye atatama. An ope, no, chana do tu pisi. Chana do tu pisi. Hallelujah. Chana do tu pisi. Dine, sholu tiao tem hoba. Dawit. Pete chim meyaki noa. Tore ma to chowne. Tore u labiro yemure, no. Chintere wone go tu up yore. Kaimpao de, no. Tawega, kaimpao kere. Dame, tu bdumam di. Payago tu chimone torema. Payago tu go quere. Me tu a bama moho. Bama moho. Bama le mepsila. Baduma le same oneza. Dame tu payago go quere. Edi torema chimone. No, when in a chintere go kaimpao kere tua. No, edi tore go labiro yamure yario tu low nine kere. Payago ako jine. Dame bama moho. Tayacharo, Payaga, Eddie Shamuilago, will look biro. Through Ama, yip way look biro. No, big day kid. Tawego. A yenzo salan jankany, sashi, and yangaze, pazichin, eh? Sashi cum yaw dos sala, pang yangaze. Sashi cum yaw dos sala, pang yangaze. Piad candy. Mimi Cantaro Minji go to the pie, ke ludomu e. Pete dogo kayaro da way ma saywe. A mionwe a kala sense kayuna jesu go. Pudomu e. Amen. So Rodima, payan the king a Mimi Cantare Minji go to the pie, ke lud. No, ke bide, now to go pete kayaro da way ma saywe. A mu and we a kala sense Jesu Gyunago Pure. Babilo da wait a mu and we go kala sense Jesu Gyuna Pule so ye. Bate candle to ye a mu no mulo. Eddie, bate cane da way a mu no gane. Bate cane ye shugo mui quasi rapid. Bait they can a mune gabe, bait they ching up yammy muipuanine. Amen. Bait they machine luriga be doma, bait they go piamma muipuanine boo. Do miago, bait they jim mapainine boo. Bait they shiro do gabe, a mu anue like bait they go sabio, can you rap it? Bait they suraga, no dine. A tega, blue biomle, DNA in a sign. Bait they chin DNA a mune gabe, bait they cane, bait they sheet a ye sugar muipala. Hallelujah. And all the cholu rega, kunabiore sholu, bait they cambare. Dabi me any bait they go so show on piano light. Dawega bait they canyare, two bait they go bedoma so show on low, dua. That's on the hoop here, when you know go yok they no mubane. တနည်းအားဖြင့်တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်နဲ့ဗိတ်သိက်ခြင်းအမြဲတမ်းတွဲနေတာဖြစ်တယ်။တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်လက်မခံတဲ့သူကဗိတ်သိက်မရှိနိုင်။ဗိတ်သိက်ရှိတဲ့လူကတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ရှိတယ်။ဟာလေလုယာ။တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကိုလက်ခံတယ်။အဲ့တော့ဗိတ်သိက်ခံတဲ့ DNA ရှိတဲ့ဒါဝိတ်ရဲ့အမျိုးအနွယ်ကိုဖခင်ကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ကာလအစဉ်အဆက်ဂယုနာဂျေဇုကိုပြ
Jimingla, Keluchi, Masachi, An Opero, Ayade go, Chumaro, can you genezoi? Bate chin DNA now, Chumaro, Libolure. Hallelujah. And Odima, Dawaka, Bate chin DNA, Dawaya, Bate chin DNA,
အမျိုးအနွယ်အစဉ်လိုက်ကိုကောင်းချီးရတယ်။ကောင်းချီးရတယ်။ဖယားကလုတ်ကိုလုတ်ပေးတယ်။အကြောင်းဘိတ်သိက်ချင်းဆိုတာတနည်းအားဖြင့်ဖယားနဲ့ဗတိညင်ဖြစ်တယ်။ဘိတ်သိက်ချင်းရှိတဲ့အမျိုးအနွယ် DNA အဲ့ဒီဘိတ်သိက်ချင်း DNA မှာဖယားကအမြဲတမ်းဘိတ်သိက်ချင်းကိုပဲပြန်လဲမွေးဖွားပေးတယ်။ဘိတ်သိက်ချင်းကိုပဲပြန်လဲစေလွတ်တယ်။ဟာလေလုယာ။အဲကြောင့်တင်ဘိတ်သိက်ချင်းမရှိဘဲနဲ့ဘိတ်သိက်ချင်းနဲ့မဆိုင်ဘဲနဲ့ဘလို့မှတင့်ဘဝထဲကိုဘိတ်သိက်ချင်းမရောက်လာနိုင်ဘိတ်သိက်ချင်းရှိတဲ့ DNA ထဲမှာတင်ရှိနေရလားဘိတ်သိက်ချင်းရှိတဲ့ဘိတ်သိက်ချင်း DNA ရှိတဲ့အသင်းတော်ထဲမှာတင်ရှိနေလားဘိတ်သိက်ချင်း DNA ရှိတဲ့ခေါင်းဆောင်အောက်မှာတင်ရှိနေလားအဲ့ဒါနဲ့ဆိုင်တယ်အဲ့တော့ဒါဝိတ်ရဲ့ဘိတ်သိက်ချင်း DNA ကြောင့်မလို့ဖခင်ကသူ့ရဲ့အမျိုးအနွယ်အစဉ်ကိုကာလအစဉ်ဂယုနာကြီးစုကိုပြုတ်ပေးတာဖြစ်တယ်။အဲကြောင့်ဘိတ်သိက်ချင်းဆိုတာတင့်ရဲ့အမျိုးအနွယ်တစ်ခုလုံးကောင်းချီးမင်္ဂလာခံစားဖို့ဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။အဲ့တော့ဒီမှာဖခင်တခင်ကမိမိခံထားတော်မင်းကြီးကိုအထူးတပြည့်ကယ်လွတ်တယ်။ဘိတ်သိက်ခံတော်ဒါဝိတ်မှစ၍။နော်အဲ့တော့ဘိတ်သိက်ခံတဲ့ဒါဝိတ်မှစ၍သူကဘိတ်သိက်ခံရင်ကိုဘိတ်သိက်ရှိတဲ့အသင်းတော်ဘိတ်သိက်ရှိတဲ့ခေါင်းဆောင်အောက်မှာကိုကဝင်လိုက်ရင်ကိုရဲ့ကိုအဖြစ်ဖြစ်လာမဲ့တားဆင်မြေးဆက်အမျိုးအနွယ်အလုံးကဒီနေ့ဖခင်ရဲ့ကောင်းချီးမင်္ဂလာဖခင်ရဲ့ဘိတ်သိက်ခြင်းဖခင်ရဲ့ကျေးဇူးဖခင်ရဲ့ဂရုဏာစီးစင်းနေတာစီးစင်းနေတာဟာလေလုယာအဲ့တော့ရေစီးတဲ့သူ့လမ်းကြောင်းဆိုတာရှိတယ်ဘိတ်သိက်ချက်လည်းအဲ့လိုပဲသူ့ဘိတ်သိက်ခြင်း DNA ရှိတဲ့လမ်းကြောင်းမှာပဲစီးစင်းနေဘိတ်သိက်ချင်း DNA မရှိတဲ့လမ်းကြောင်းမှာမစီစဉ်မှုဘိတ်သိက်ချင်းဒါကြောင့်တင်ဒီနေဘိတ်သိက်ချင်းရှိတဲ့ DNA ထဲမှာတင်ရှိဖို့လိုတယ်เนาะ DNA ဆိုတာမျိုးရိုးဗီဇဘိတ်သိက်ချင်းရှိတဲ့မျိုးရိုးဗီဇထဲမှာတင်ရှိဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါဒါဝိတ်ရဲ့ဘိတ်သိက်ချင်း DNA အဲ့တော့ဒါဝိတ်လည်းအဲ့လိုပဲဓမ္မရဇဝင်ပထမဆုံးခန်းကြီး16အငယ်7ကနေ23မှာဓမ္မရဇဝင်ပထမဆုံးခန်းကြီး16အငယ်7 23မှာစေလွတ်၍သူ့ကိုခေါ်ခဲ့ဤသူသည်ဏိရောသဘင်ရှိလှတော့အစင်းနှင့်ချစ်ဖွယ်တော့မျက်နာလည်းရှိထာဝရဘုရားကဤသူပေသည်ထ၍ဘိတ်သိက်ပေလိုဟုမိန်တော်မူဤရှမွေလာဒီလည်းစီဘူးကိုယူ၍သူဤအကိုစုထဲမှသူ့ကိုဘိတ်သိက်ပေလေဤထိုနေ့မှစ၍ထာဝရဘုရား၏ဝိညာဉ်တော်သည်ဒါဝိတ်ပေါ်မှတက်ရောက်လေဤရှမွေလာဒီထ၍ယာမမြို့သို့ပြန်သွား၏အဲ့တော့ဘိတ်သိက်ချင်းတက်ရောက်လာတဲ့အခါမှာဘိတ်သိက်ချင်းဒါဝိတ်တက်တာတဲ့ကိုရောက်လာတဲ့အခါမှာဘာဖြစ်လာလဲဆိုတန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကထာဝရဘုရား၏ဝိညာဉ်တော်ဒီဒါဝိတ်ပေါ်၌တက်ရောက်လေ၏အရင်တော့ကဘိတ်သိက်ချင်းရှိတဲ့ဘိတ်သိက်ခံရတဲ့လူနောက်မှာတန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားရဲ့တန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကအမြဲတမ်းတက်ရောက်တယ်အဲ့ဒီလူပေါ်မှာအဲ့တော့ဒါဝိတ်ကအရင်နဲ့မတူတော့အဲ့လိုဘိတ်သိက်ပြီးတာနဲ့အဲ့တော့မဘိတ်တိတ်ခင်တော့ကတော့တောထဲမှာဘသူမှဂယုမဆိုင်ဘူးဒါဝိတ်ကိုဘသူမှဂယုမဆိုင်ဘူးဘသူမှအမှုမထားဘူးသူ့အတူချင်းသေးကိုပဲကင်ပေါက်ပေါက်ဝင်းကိုပဲနိုင်နိုင်တိုးတွေကိုဘလို့ကဲကဲသူ့အကြောင်းဘသူမှမပြောသူဘာလို့လို့ဘာမှလူတွေအတွက်ဘာမှမဟုတ်တလို့ချင်းသေးတွေဝင်းတွေကိုကင်ပေါက်တဲ့အရေးချင်းဆိုတာနည်းနည်းနော်နော်မဟုတ်ဘူးနော်ရှန်ဆောင်တယောက်ပဲလုံနိုင်တဲ့အားတွေကို तू လုံနေတာဒါမဲ့ဘသူအတွက်မှဘာမှမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါနော်ဘသူအတွက်မှဘာမှမဟုတ်အစင်းလာတဲ့ချစ်စရာကောင်းတဲ့မျက်နာကတဲ့ချစ်ဖွယ်ကောင်းတဲ့ချစ်စရာကောင်းတဲ့မျက်နာလေးနဲ့ချစ်မွေးပါတာပေါ့နော်အဲ့ဒီမျက်နာလေးနဲ့ဏီရောသဘင်လေးနဲ့လှတော့အစင်းနဲ့ဒါဝိတ်ဘာလုပ်နေရလဲတိုးသွားကြောင်းရတာတလို့ချစ်စရာကောင်းတာလူတွေဒါသူ့နေရာပေးမယ်ဆိုရင်အငယ်ဆုံးသားလေးဖြစ်တယ်တိုးကြောင်းမို့ဘသူကခိုင်းမှလဲနော်အရာချစ်စရာကောင်းလိုက်တာတိုးသွားကြောင်းအဲ့ဒီချိန်နေပဲသူ့ကိုခိုင်းတာအရန်ချစ်စရာကောင်းလွန်လို့ခိုင်းတဲ့အလုပ်ကတိုးကြောင်းတဲ့အလုပ်ပဲဒီထက်မမြင့်ဘူးသူ့ကိုတွေရတော့ဟိုမှာနော်ရှောလူရဲ့စစ်ဘိုးတွေစစ်သားတွေအရာရှိတွေဖြစ်နိုင်သေးတယ်သွားလို့ခိုင်းသေးတယ်သူ့ကိုကြတော့ချစ်စရာကောင်းလိုက်တာတိုးသွားကြောင်းနော်အဲ့ဒီအခြေအနေပဲဒီကျမတို့ရဲ့လောကအရေးချင်းတွေကကျမတို့ကိုဒီထက်ပိုမထူးလာစေဘူးဒီထက်ပိုထူးထူးခြားခြားလူတွေကိုယ့်ကိုဘာမှမပေးလာစေဘူးနော်ဘာမှမဖြစ်လာစေဘူးကျမတို့တတက်လုံးဒီတိုင်းပဲတတက်လုံးဒီတိုင်းပဲလူတွေကဒီအမြင်ပဲရှိတယ်နော်ဒီအတွေးခေါ်ပဲကိုယ့်ကိုမြင်လိုက်ရင်
Di bong zame gogo sasane. David. Paya bete chin tu po yao lare. Bete gale so ako su tema tu go bete bili. Ako re ye chin si tong tong mong mong cho cho la la re. Amya ji tema ma. David go paya ga bete bili. Ero. Eddie Akore along Temama, Payaga, Jesu Pura, Eddie Dawit, a mionwell by Jesu Pura. Bait they chim mionwell by Jesu Pura. Hallelujah. And Akore Aloya Mionayan, Da Loka DNA, Tema Payaga, Jesu Pura Mo. Gaunkin DNA pit a bait they chin DNA, Tema by Payaga, a low load up yet, Jesu Pura pit. Jesu Rock, you not already go seasons it up yet. Ultima Tawe at the Dama, no Shamuelaga, a cozu te gani, bait the lighter. Payad king a cozu te gani, you be a Tawe go bait the lighter. Ekama Tawe at the Taloma Quadware, Tower up, Payaya winging on it. Pila, Tawega, Tawe pot the yaw lare, Tawe pot the yaw lare. Ero. Elu tayau lara kama dawega. Ayen nonga tore ma ben niare buagane ape. Ayen zono sholu lobe dule ape ayen piang lela. Dawe la. Ni gore go tuachi yo mongi bari tuape. Ah elu miore kain lara. Nogoronga to chau me. Dawe miena lara sin lara zbinle ni chau chau to chau me tore tua. Aku ro balé. Peite le ya biyo dawe la. Aku reo mong tuapo eri chini ro yau lara. A pia the read hami lavi. The read hami lavi. Dawe go colavi la, dawe la. A core go mong doapo, sit tiny there. Ero, edio topo rekama. Edima, a pipe. Edi butterma sound, can ye sacune? And ye set it. And ye set them, two mong doapo rekama, edima. A chinit kuna yin sign yare. Ero, and ye set the go padagama, piliti lupio or toza gago. Sholuni e de la lu upon no di chalin, say pia yu alone chow yun chai. Edima sholuga, bait de mishiro. Payasa gari a chain chain nama town chine to do ya bait de go sunno lai. Go lo chinabe, lo biro, payaya bait de chingo gumsai. Go lo chinabe, lo go lo chin the lobe, lo de kama, payaya bait de chingo sunno laya. Ero. Payaya bait the jingle, son of Birakama, a piliti loser abdules or Golia Gopiora. Piliti sit the tear, Golia ga, the ne, don't jay, itela, lurego, labi, saint corpiro, payago, jings any de yago. Truga, jare, kamare, saint pay you alone, chow yun. Angena satoma. Turone piosin doing piliti luga da muta, golia mishiro tu yedi. Piliti tatega twala yue, yemangedo, pioso didi. Go da way di charli e. Eh, di ma da way charre ele. Canarunga ro e de la lu a paune, sholuga charre kama bale. Say pepiro chow yun tong lo ni jarre aloa. Mata da mayana. No, alo gowne kong mung rajare. Ero aku da way charre kama. Bete chin ya be da dawega jare kama. Angena sa chauma. Dawega le to piliti lugo taywe. E de la amyo kayaro shakwe jingo pe sheno dudi. A be chogo yale mini. A te sheno mura payadgi bo chero go chain pa yami chow. A ye bia li chingo makano to piliti luri a be do ro tu pitani u. Mimi anama shiro duro a me miale. Dawe Chara ne, bait they machine lua, chara ne, bait they shire lua, chara matu. Bait they shire lua, a miene, bait they machine lua, a mienga matu. Bait they ching a tea, a miene, a chari, can you jetty, can za jetty, along up down le beat up here. Along up down le doazi, that a bait they shire lua, tello canzama mo, tello mio, can za jetema nima mo, tello mio miema mo, tello chama mo. Tis a gabe no. Piliti lu golyaka, tisagabe la biora, need I? They yet don't chain dabe. The carre copy kubi told her I saw you go. Erabe la biora. No, Loma Maluebu, and all eat la lu upon whatever la biora. Miro, they are cracking on it, charme, Saint Cora, Miro Payaga, Banya, Quica, Erabe.
And a shaw loon and eat de la loo a pow. So raw eat de la nangam of dumam chano. Through chane come a babile. Say pie, piro chow junior. Dawe chane car, dawe a babio. Eddie piliti lugo tapi in it. Eddie eat de la mu canyare, shakwaching or peshing in a ba cho yamale. Mira wa piliti lugo tap piro eat de la lu shakware. Yago patient, ba a cho yamle, ba a cho shimle. No, pure his gamatu, me and alamatu, any pititic of palau chiji. No, tu a langa, banapita, hala, lidero, hala, no, tu a yam manga, palau shidero, and adi mamu, pate shire luali. Pate shire lua, and adi mamu. Te make a lo bemina. Eh, luo ta yene, ba yam lede. Hallelujah. And Chimano Dine, Loka Yari, Loka got Chain Chow Nida Yari, Chain Chow Desgari. Gong say no one Chain Chow Moody. Yogari Chain Chow Moody, Timbalom Yenile. Di Yari go yin signbo, Di Kalama, Bate Chin Lore. Amen. Di Ya Di Kalama, Wilo Niramo, Bate Chin Dika Lonira Pied. Bate Chin She, Alo Yala Lime, Alo Jala Lime, Tenta Tarema. Hallelujah. And oh, Dima Tawi, Tata Rema. Chara di zagabe di luwe piora. No, baite chim machine luriga, sape de pichaude, timpe tema panile. Chaya de dini along sape de piro tin chow yunis or no, sholune idila lu upon put him at dimpar. Baite chim machine lu put him a bar. Baite chim shite put him a bar no eraga. Te mehare, and I'm a jacking piao domegong yara. No, majaki had mount tole megong, hallelujah. So show yam and lose of Europe, Elobemima. And all, Dawiga, Elobemine. Bio Babiole, attention no mura payaki, boche go, chain payami, chowne, a ye bia leaching or macano topilidro, a bedro to pidney, bagaule erigawa, bagauma mahobu, hallelujah, Elomina. Dawigali, ha, to blaube in achichi, to babe, pinny, pinny, to let him a babe, shishi. Belau simu, belau chuanchin chuanchin, belau yam yam yam, belau yi chin shi shi. Ba gao ma moho, elu miena. Hallelujah. Baik tay chingo le, belau in a chi de yari bevi, anan yulo miyao. Era go le, baik tay kanyare dube di de. Amen. Baik tay kanyare dube di de. Baik tay kanyare dugo. Loka ya belau chi ma de ya bevi, anan yulo miyao. Anan yulo miyao. Hallelujah. And now you know me. Didn't bait they chin she had lure galley? Now ye sugar lock out, Larekama. Bait they chin cannot do pit. A mean zone or bait they go canyaro do pit, ye sure. Ye sure credo. That's on two ye a mienne. Party sharing it a mienne matu. Two a mienne, two nama needed the bed or ye a mienne matu. Bait they chin canyare doa. Tumiane amiemadu, chara chintu in dauma. Can you chachimadu? Can za chachimadu? Era bait de chin. Hallelujah. That's all. Dine, dima, chumaru at the darema, dawego chichiabi. Dawega payat kingo. Jing zeni de gonsura, bamam ho de gong. Te mega. Machakin pia pimega. Elumiena. I mean, eat a la lumune, sholu are alumamu. Ciao, biro. Say the pie, biro. Say pieds or canzache. No. And oh, ciao, be say the pie, biro, carret golonto. She didn't yama woo, po. No. Gown down my pochi, yebu. Boama. Elo, boane, payaga. Elo, ponzane, loca, tema, tingo, attachin, boom, loge, mu, payaga. Edi Yarigo Aumien Bo to Chimarugo Payaga Bait they chin beat happy dabjet. Eme bait they chin so rachimarugo tapi be dabjet. Eddie bait they chin a thin to a pied. Hallelujah. And loca go yin sign bo to a thin didaimiabu bait they chin and mayama. Aku tapibin and so yin so yo lare loca jigo yin sign bo. Chi the baby the cha chi la de gong zin ong ne yin sign bo. It the baby po so la de yo ga de go yin sign bo. Dine bait de chin lo de. Bait de chin lo de. Bait de chin machine no. Tin kana li piao gwe dwa li me. Ang wii piao dwa li me. A yi piao dwa li me.
Bait they change she the Luaro, but do my bama la tilumia. Payagora and Timka. Payagora and Timka. Salan, the young Akumia do salang, Paya. The young Akumia do sala. Ange Satongani sang anti patchene. The young Akumia do sala, and yes, Satongani sang a. Twin to Rupaya, to Rodi, the Mioma, the Muro Lagao. The Nangama, the Nangando Lagao. Lele, you twacha roca. To Rogo, Nien says, the chinga, a bed do amia a quim, pedo mumu. Turo tuale shimbe yenogo somalia. Nga tanai beite kano turogo mati makaine. Nga I profetogo apim mapune hu mainomu I. Hallelujah. Payagali, tachalu kwekara mo. Beite shiro tugu kwekara. Beite shiro atenogo kwekara. Beite shire DNA myozeko kwekara. Payaga. Tachaha mu kwekara. ตะช้าหาริโกกวยกาบิพะยาอฉิมโกนี่เบ้ไต้โกพะยากะอเมกวยกาตะเหมี่ยวบิตะเหมี่ยวตะနိုင်ငံบิตะနိုင်ငံเล่เล่ตวาเดอะคามาตูรุโกบะดูมามะญินเซยอพะยาเยกวยกาจินบะดูญินเซบ่บะดูโกมาอขွင့်มะเป้บุบะลောက်อินอาจีจีบะลောက်เบ้คานาโกจีจีบะลောက်เบ้เล่เน่จีจีเบ้ไต้ชินชีเดลูโกเบ้ดูมามะญินเซยอฮาเลลูยาเอ้อเอ้อพะยาเยกะดิเบ้ သူတို့အတွက်လဲရှင်ဘယင်တို့ကိုဆုံးမလဲဘသူအတွက်နဲ့ဆုံးမလဲဘိတ်တိတ်ချင်းရှိတဲ့လူအတွက်ရှင်ဘယင်တွေကိုဘုရားဆုံးမလဲအဲ့ဒါဘယ်ကာလမှာမဟုတ်အခုကာလဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဘိတ်တိတ်ချင်းရှိတဲ့လူအတွက်နဲ့ရှင်ဘယင်တွေကိုဆုံးမမယ်ကာလဟာဒီကာလပဲဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအဲ့တော့ငါထန်နိုင်ဘိတ်တိတ်ခံတော်သူကိုမထိမခိုင်းနဲ့တဲ့ဟာလေလုယာအဲ့တော့ငါဤပရိုဖက်တို့အပြစ်မပြု
ya atat ta ma phaya ye kwe ka ji a pye shi de ko nai ngan ma be shi da mo ta myo ma ta myo ta nai ngan ma ta nai ngan le le ye twa ja ro kha chai de nai ngan twa chai de myo twa phaya ye kwe ka jin shi bi da be hallelujah amen so ro chuma khi twa ya da taim ma chai chuma ne ne ngin ngin ni ya da chai khi twa yin chuma ne ne sait ko ne ne ayon sai ya da bo no sait ne ne pin ban ne da mae le di nokapat do a phit be chuma twa da nga o ba ma thi kai ma mo ho phaya ye gadi do shi bi da be hallelujah phaya gadi pe bi da be ta myo ma ta myo ta nai ngan ma ta nai ngan twa de kha ma be du ma ma nyin se ya bu amen hallelujah ba du ko ma khwe ma pe bu be ti yauk ko ma ba ko ma khwe ma pe bu phaya thakin nga chuma o nyin se bu twa ba du ko ma khwe ma pe bu hallelujah ba phit lo le so ro chuma tait chaw tait la ni lo ma ho phaya ye bait tait chin di ye ni de ma shi ni de hallelujah hallelujah phaya ye bait tait khan no tu phit ni de hallelujah da chaung mo lo ဘဒူးမကျမကိုမထီမခိုက်ရဘူးဖယားအမိန်ပေးထားတာမထီမခိုက်နဲ့ပြောထားပြီးသားဣတိရလူတွေဂန္ဓာရကိုလာမဲ့အခါမှာကီမီကောက်တွေအကုန်မွေစိုးတွေအကုန်မာထားပြီးသားမထီမခိုက်နဲ့ထွက်တောင်ထွက်မလာနဲ့ထွက်တောင်ထွက်မလာရဲဂန္ဓာရထဲမှာမွေစိုးနဲ့ကီမီကောက်တွေအစိတ်ရှိတဲ့အကောင်တွေအပြည့်ဂန္ဓာရထဲမှာဒါမဲ့ဖယားရဲ့ဗိတ်တိတ်ခံတဲ့အမျိုးအနွယ်တွေလာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအကောင်တွေဘယ်ရောက်သွားမှမသိဘူးတို့ရှိတဲ့နေရာကနေထွက်ခွင့်မရှိဘူးလုံးဝမထိခိုက်ရဘူးဟာလေလုယာဖခင်ကမာထားပြီးသားပဲနေ့ချမအတွက်လည်းအားလုံးကိုမာထားပြီးသားလေရင်ကားဘာဘဲအရာမဆိုအရာအားလုံးအရာအားလုံးကိုမာထားတယ်ငါဘိတ်သိက်ခံတော်သူရောက်လာရင်လုံးဝမထိခိုက်ရဘူးဟာလေလုယာအဲ့တော့ဘိတ်သိက်ခံတော်သူကိုဖခင်ကကွယ်ကာပေးတယ်တခြားအရာတွေကိုကွယ်ကာပြီးအလုံးမလျှော့ဘူးဘိတ်သိက်ခံတော်သူကိုကွယ်ကာပေးတယ်။ဒါကြောင့်ဘိတ်သိက်ခြင်းကတင့်ကိုကွယ်ကာပေးတယ်။ဘိတ်သိက်ခြင်းထဲမှာမရှိရင်ဘယ်နေရာမှာပဲနေနေအရန်လုံချုံချင်လို့နောက်ဆုံးမိခံတက်တာမှာပဲနေနေနော်ဘလို့နေရာမှာပဲနေနေထိခိုက်မှာပဲနော်ထိခိုက်မှာပဲဘာဖြစ်လို့လဲဘိတ်သိက်ခြင်းမှမရှိတာဒီဘိတ်သိက်ခြင်းရှိဖယားတခင်ကကွယ်ကာပေးတယ်။ဖယားတခင်ကတင့်ရဲ့အကွယ်ကာဖြစ်တယ်ဘဒူအတွက်လည်းဘိတ်သိက်ချင်းရှိတော်သူအတွက်တခြားလူအတွက်မဟုတ်ဘိတ်သိက်ချင်းကိုစန့်ကျင်နေတဲ့လူတွေအတွက်မဟုတ်ဘိတ်သိက်ချင်းရှိတဲ့လူတွေအတွက်ဟာလေလုယာ
ไอ้รอ ไอ้โล กวยกาปี้เดพยาผิดแล้วเจ้าไอ้ดิยากูบดุตีแหละใบ้ตึกขันยะเดดาเวอ่ะกางๆตีแหละงาดีกางโกตัดปี้งาบายามบาพี่รู้แหละดีกางก็ตีแม่กางมั้ยลิไอ้รองาบายามแล้วสว่างาตีบ่รู้แหละเอเมนแล้วตูไม่ตีเตยตูบายามแล้วสว่าตูไม่ตีเตยตีแม่กางก็รอตีตัวมั้ยอะแม้ไอ้อะยีไม่จีงาบายามแล้วไอ้อะยีจีแหละอะเบ้อโจยามแหละฮะบะยีเนี่ยตะมี้เนี่ยยามโอเค ค่ะเดดาวิดเอ้าเราสู้ไม่สู้ป่าวเนาะเอ้าเราสู้เนาะงาตั้วพี่รอเนาะบาเว้พี่เก้ตะลงเนี่ยตั้วพี่รอปิดไล่ตีดาเว้เนาะใบ้ตึกชิ้นชี้เนี่ยหลูอ่ะลิเก้ตะลงเนี่ยเว้พี่ๆอัดลีเนี่ยเว้พี่ๆตีมาเว้ไอ้ดิพยาโกสอกานี่เด้หลูเนี่ยตีมาเว้บาลุ้ลุ้ตีมาเว้เนาะดินี่พยาทะคินเนี่ยใบ้ตึกชิ้นชี้เด้หลูริกะ ไอ้โหลอี้ชิ้นชี้ล่ะผิดตูเนี่ยเนี่ยอเมนไม่ตูบุขันษาแช่ไม่ตูบุเนาะดินี่จ้าดาจินตูยินตองมาฉิ่งฉอกตันโกจ้าดาจินตูยินตองมาขันอยู่ล่ะไม่ตูโหหลูเนี่ยงารู้เตยတော့มาเว้งารู้บวชတော့ซုံးบีงาบวชก็တော့ตั้วบีโหลผิดนี่ล่ะใบ้ตึกชิ้นชี้เลยหลูไอ้โหลเบรอมะไม่สิ้นซองาสู้ย่าတော့มะงาบาอโจย่ามะงาสู้ย่าတော့มะงากาวจี้ย่าတော့มะไอ้โหลไอ้โหลขันอยู่ล่ะงากาวจี้ย่าတော့มะ ဟဲ့ဘလောက်ပဲအရာကြီးကြီးအရက်ကိုဘယ်နှတောင်ဘယ်နှထွာပဲမြင့်မြင့်ဖယားကမာထားပြီးသားဘိတ်သိချင်းရှိတဲ့လူကိုမထီမခိုင်းနဲ့မာထားပြီးသားဟာလေလုယာဒါကြောင့်ဘယ်သူမှမထီခိုက်ရအောင်ဒါဝိကောင်းကောင်းသိတယ်ဘိတ်သိချင်းရှိတဲ့လူတွေရဲ့အထဲထဲမှာကောင်းကောင်းသိတယ်အာမင်ဆိုတော့ဒါကြောင့်ကျမတို့ဒီနေ့ဘိတ်သိချင်းရှိတဲ့ DNA ဘိတ်သိချင်း DNA ထဲမှာကျမတို့ရှိပြီလားဘိတ်သိချင်း DNA ထဲမှာဘိတ်သိချင်း DNA ရှေ့အသင်းတော်ထဲမှာရှိပြီလားဘိတ်သိချင်းရှိတဲ့ခေါင်းဆောင်အောက်မှာရှိပြီလားဘိတ်သိချင်းနဲ့ဝင်ရတဲ့အရာတွေတင်နားထောင်ပြီလားအဲ့ဒါကတင်းရဲ့တက်တာကိုစကားပြောသွားမှာဖြစ်တယ်လောကပြဿနာတွေကတင်းကိုအနိုင်ယူလို့မရတော့တင်းလောကပြဿနာကိုကြည့်တဲ့အမြင်ပြောင်းသွားမယ်ခံယူတဲ့အရာပြောင်းလဲသွားမယ်ဘိတ်သိချင်းထ
Nogoba dori bete intadare makanyuin. Edi loka ye ching chow muri. No amyo muro makaune yari yogari. Amyo muro yendure go timmine mi bianwali. Amen. Payaga bete jin shire luto amyeran lope de payapit. Hallelujah. Ni bete jingo tilali. Chimaro tadare mali. Payaye, baitei chinema, toala bo to it, chamaru, sanashi bulu, sanga bulu, baitei jingo, sanga bulu. The chua baitei chino yare, dame masanga budago tambumatao, sholu dobe. Dawene sholu bagual. Dawega baitei chingo yare, any baitei chingo tambotare. Any baitei chingo sangade. Any baitei chingo lojene. Sholuga do ya tatama, the lao baitei chin ya be kaune yari, the lao piedarama. Tambumata. Bate jin shire lugo, sanjin no tu nine tata long to attention to our matimichin. Bate jin shire dawego, sanjin tu nine to attention to our. Timbuago, dini, bate jin. Da bate jin shire duri at tata, pion leve, pioga dire. Bate jin ti at tatarema. Ting ting mo shi de. Blu ting at the darema, edi iago, chumaru tada, bait te chin hema blu ta shimle. Bait te chin dien in hema blu to alamle sure ya chandi de. No, daga, bait te chin me lurigo blu pion lazy. Payarkia, bait te chin shi de luri to a balo pide. Sure iago, chuma yim pure rapid. Di neyema chuma, pure biachin. Di iago, ting at the darema, to give a yazi chin lupin. Ting at the darema, pion lazy chin. Totally chain. Along chain wame. Along, along. Ting a boa de culo. A mute mimia, chumaro, bait the chin machine at the dao. Chumaro nyingwe bio. Ne no sabo sentin shia. Bait the chin tatarego tuabo, bait the chin DNA tuabo, sompia de duripia. Hallelujah. Ting a no piama pure ea. Bait the chin a sign ea be pioya. Loka ye chain house agari. Mabioro. Bait the chin a sign ea be chumaro pioya. Hallelujah. Kwa pichine, yao si dai. Dini chumaru atata.
Dini chumaru ye bawa. Dini chumaru ye pine sine ya alo. Chumaru dini yati je. Edi ya alo. Be yagama chumaru go promo mlobina. Be yagama chumaru maswede na muloka ya alonga. Chumaru swechare yaveshi. Be teaching a betting was sweating to arapshed. Sweating wara. Be teaching timbuwa amye. Sweating chin canchi. Edi be teaching was hangaya. Be teaching she de. Poco, bait the chin sheet at Payalu, bait the chin sheet at Deno. Mapa when Lumia. Bago bow when my yam. Mapa when Lumia. Tamamon, then bait the chin yazi at Lanjau machine. Bait the chin sheet at Deno, bait the chin sheet at Gonsa on my thin wimma, bait the chin with the yam up here. A dear need help wimma the yam up here. Maho, maya, Paluma miana. There's not too much pitch in eh? ချက်နှစ်ချက်အားဖြင့်ဒီညမှာပြောပြခြင်းနဲ့ဆာငတ်မယ်လို့ထူပဲယုံကြည်တယ်ခဏလောက်ကျွန်တော်တို့တတ်တော်စက္ကရောက်ဒီနေ့ဘိတ်သိက်ခြင်းလိုခြင်းနဲ့ဆာငတ်တယ်ကျွန်တော်တို့အတ္တတာကိုတကယ်ပဲဆွဲတင်လိုက်မယ်လုံးဝပြောင်းလဲစေနဲ့တကယ်ပဲအမြင့်ကိုရောက်စေတယ်ဘိတ်သိက်ခြင်းထဲမှာအသက်ရှင်မယ်အသက်ရှင်ခြင်းနဲ့ဘိတ်သိက်ခြင်းဒီအနေနဲ့ဆွဲခေါ်ပါ No, tomorrow suit down your sakaya. Hallelujah, Kanala. Hallelujah, Rakapara, Sekere, Shiria, da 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 da. Oh, hallelujah, Reda da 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 da. Shiria, da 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 ba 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 ba. Hallelujah, Rapa ba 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 ba. Shekere, de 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 de. Oh, Raka da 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 da. Oh, Rama, Mama, Mama, Mara, say, Shikiria, da ba ba. Ba-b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 a. Hallelujah. Kuro. Chino do kuro. Bete chingo sanga bare. Oh, hallelujah. Rekara se ke de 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 de. Oh, rakara se de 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 de. Oh, kuro. Bete chin DNA re o kuro sue ko ba. Dima shire amyot mi re o kuro sue ko ba. Ta yao machan kuro sue ko ba. Raka para se de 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 de. Oh, hallelujah. Rida da di da da di da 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 da. Oh hallelujah! Bait the chain, chino do atta go. Nien ten zure zure ya go chino do dinya na le ya bar. Kuro kure bait the chain ya go chino do go sway koba, sway yuba kuro. Hallelujah. Rida da di da da di da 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 da. She de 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 de. Oh hallelujah. Da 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 da. Chino po tu lamba. Ta kuro be te mu ba. Ine ya ye na po ne pi mu ba. La pa so. ချင်းကိုဆံငတ်တဲ့သူတွေဖြစ်စေပါ။အိုးဒီနေ့အခက်အခဲတွေပြဿနာတွေချိန်ချောင်းမှုတွေအကြောင်းပဲမပြောတော့ပဲ။ဘိတ်သိက်ချင်းကိုဆံငတ်တဲ့သူတွေဖြစ်စေပါ။ဘိတ်သိက်အကြောင်းပဲပြောပြီးဘိတ်သိက်ကိုလိုချင်တော့သူတွေပဲဖြစ်စေပါ။အိုးဟာလေလုယာဘိတ်သိက်ထဲမှာသွာလာတဲ့သူတွေဖြစ်စေပါ။ရေခါပါရာရှေရီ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 ဟာလေလုယာနာမတော်ကိုကောင်းချီးပေးတယ်။နာမတော်ကိုကောင်းချီးပေးတယ်။
Baitai chin, ton lama, kuro kura in ton lama muba. Oh, kuro mien zeba, kuro. Cha zeba. When you messy, when you nari kuro tabi pin beba. Hallelujah, hallelujah. Namaro bono pulonga kuro pia seba. Ye shunamana tata, did you saka analia, suit down mare papia. Amen.